Lungh opv gorngv gaax, lungh opv nzengc nyei lungh gaax wuov. O, hnoi dauh janx mv baac yie haiz ninh gorngv joux lorqc, ninh gorngv liuz jiex laangz nor faaux ndau mi'aqv nor gorngv lorqc. Mv baac mv za'gengh nor nor muangx haiz ninh haaix jangx hnangv nor gorngv nor. Ninh gorngv deix mbuo mingh nor mbuo aengx za'gengh daaih nor, ninh hnangv nor gorngv joux nor mv baac mv jangx. Lungh opv loh. Naaiv bung opv jienv mi'aqv loh. Mbuo yie faaux mbong, faaux deix, deix dangh nor faaux mbong nor opv lorqc. Naaiv buatc diqv dien hnangv jaax sorng. Naaiv ninh mbuo nyei ndoqv. Faaux jiex nqaanh mbong, yietc daaih youz dorh jienv yie mbuo taux jienv maengx daaih yie mbuo, ninh mbuo daaih youz gengh ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, caux jienv ninh mbuo sienx daaih lauh aqv, ninh mv baac Tin-Hungh nyei longx gau, hneiv gau duqv buangh ninh. Hneiv gau mbuo haaix dauh qiemx zuqc nor gunv daaih lorz ninh oc. Mbuo daaih taux naaiv daaih nor lorz ninh, ninh yiem nqaanh mbong laangz. Mbuo daaih taux naaiv taux nor gunv lorz ninh, lorz ninh, ninh daaih dorh mbuo faaux njiec bieqc cuotv. Ninh yaac hneiv zipv meih mbuo oc. Gunv daaih lorz ninh oc. Yie zuqc longc diex taux dorngx nor, yietc norm yietc norm ziangh hoc mv bei. Ninh mv go ndongc haaix lorqc, maaih mingh taux kuv kang nor maaih duqv 13 lo. Mv baac wuov ninh faaux jiex oc, faaux jiex faaux zorng daaih liuz jauv waaic. Yie youz jiex yie faaux dorngx mbong mbienv mbienv ninh mbuo laangz bung aac, bung baiv naaic nyei. Wuov zanc wuov mv gaengh setv baac kuv dauh yangh pien pien nyei. Hmuangx ninh mbuo taux gorngv oc, taux sieqv dorn gorngv leiz gorngv, jiex naaiv haiz jauv waaic haic nor. Mv baac se daaih haiz gorngv mbuo domh nzoih jiu-baang oc, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Giduc mienh, seix mangc gaax, hnamv daaih Tin-Hungh haih tengx mbuo jauv waaic, mv baac ninh, mbuo mangc mingh. Mangc gaax, mangc oc, njueiv jiex zorng gu'nguaaic. Mangc gaax, zorngv nzueic, zorngv naaic maaih ndeic lorqc haic. Gan jienv lomc mi'aqv loh, dorngx gan jienv lomc mi'aqv loh. Ninh mbuo nyiex jienv ga'naaiv daaih geh cie mangc gaax. Jienv deix nyei jauv mi'aqv loh, deix uix jienv jorngx. Uix jienv jorngx deix nyiex jienv jui. Nyiex jui mingh ndeic aqv ninh mbuo. Deix nyiex jienv jui nyei naaiv gorngv waac nziaauc naaiv mangc gaax. Nyiex jui naaiv nziaauc. Liangx daaih naaic buangh zuqc doic nyei naaic nziaauc, gorngv waac nziaauc daaih. Gorngv weic buangh waac nyei naaic lorqc ninh mbuo. Gaax ninh mbuo ndeic faaux ngaanc mingh, yietc kang yietc kang wuov mangc gaax. Zoux ndeic mangc gaax. O, gengx gouv nyei mangc gaax. Gengx gauh lorqc haic. Deix jueiv ziangh guanh nyei nyiex nzoih ga'naaiv mangc gaax, nyiex nzoih jui mingh mangc gaax. O, se gaax. Ninh mangc gaax. Guanh nyei nziaauc. Ndeic, ndeic, jangx gorngv Wetv ndau wuov, wetv duqv ndau-juix benx ndeic nor gengh kouv haic, mv zeiz sic. Yie mbuo faaux mbong oc, yie naaiv yie mbuo faaux mbong wuov norm ziouc yie mbuo cuotv jauv daaih faaux yie naaiv. Faaux mbong yie naaiv faaux mbong aqv. Mangc gaax ndeic-hlungv nyei bieqc mbong wuov mangc gaax. Mangc jienv mingh oc, yie mbuo cuotv jauv-dorn daaih faaux jauv-mbung daaih faaux jiex mbong, faaux jiex nqanx mbong laangz oc. Gan jienv daaih mangc oc, gan jienv daaih mangc. Daaih loh, faaux mbong loh. Ndau jiex deix loh, faaux loh. Ndau-juix nyei, ndau-juix deix nyei liuz, naaiv duqv mbiungc nor, siev aqc duqv deix daaih nyei lorqc, yangh daaih. Mbuo zuqc daaih nyei, daaih nzunc liuz mbuo zuqc aengx daaih oc. Naaiv faaux jiex oc, faaux jiex oc. Mangc gaax, ngau jienv faaux mbong loh. Naaiv norm nziaaux oc, maaih norm nziaaux. Oix deix mbu'ndongx haic, naaiv deix norm nziaaux. Mbu'ndongx loh. Mangc gaax, kamx mbaang faaux jiex hlang gorx mangc gaax. Faaux jiex mbong hlang gorx njiec nyei horngz ndiev mangc gaax. Mbuo faaux lamh dorngx jiex loh, lamh kaax lamh dorngx loh. Deix miev naaiv, liemh zeih la'kuqv mi'aqv. Loz-laangz miev. Deix naaiv loz-laangz miev. Faaux jiex gaax. Mangc gaax faaux taux zorngx baengh loh, lamh taux loh. Ndau mbaang, ndau kamx ndau mbaang wuov. Mangc gaax ndau mbaang nyei ngaanc wuov, mangc gaax. Taux lamh zorngx baengh loh. Taux kaux mbong daaih nzunc deix maaih norm liuh nor, naaiv hitv kuonx. Aengx gan jienv naaiv mingh, nzunc aengx gan jienv mbaaiv mingh. Naaiv faaux nqanx mbong laangz oc. Faaux mbong aqv oc. Taux ngaanc nzueic gorngv. Mangc gaax wuov maaih ndiangx-kou ndiangx-hlo nyei yiem wuov. Norm nziaaux lomc maiv loh, mangc gaax norm nziaaux. Norm nziaaux aqv. Zinh ndaangc mbuo gaeqv norm nziaaux nor, beu njuov wuov dongh naaiv aqv. Nzunc naaiv aengx njiec jiex oc. Mangc jiex ndiev, njiec ndiev mangc gaax ndiev. Faaux taux mbong liuz, Saan mbaiv mingh nzengc njiec jiex. Naaiv jui deix nyei oc. Mbuo ziux daaih mangc buatc mv jui hnangv, zengv jui deix nyei oc. Mbuo mv gaengh buatc jiex mangc gaax, zinh mangc gaax oc. Mv deix naaiv nqaan naaiv oc, mv deix naaiv nqaan naaiv. Deix naaiv nqaan, nqaan dongh mv deix naaiv nqaan. Faaux diqv dien, faaux deix jiex. Jauv gengh hepc nyei oc naaiv. Gorngv yie hnangv bung daaih nor, zuov gengh simv longx nyei. Aav, ninh mbuo ndeic naaiv ngaanc deix mienh mborqv mbiauh aqv, ngaanc naaiv. Mienh mborqv mbiauh yiem ngaanc oc, mangc mv zien oc. Yie wuov, ninh mbuo liuz nyei ndie. Naaiv ninh mbuo mbiauh ndeic naaiv, naaiv gaatv jiex mbiauh daaih ndui jienv ndie, ninh mbuo ndie mborqv mbiauh oc naaiv. Daaih ziux mv buatc benx, ziux buatc dien naaiv. Mangc gaax wuov ngaanc deix nduov, mbiauh ndeic wuov ngaanc deix ndeic mangc gaax. Jangx gau. Zinh ndaangc yie mbuo daaih hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, mbuo loz-hnoi mienh gorngv Iu-Mienh naaiv goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv dongh naaiv zoux ndeic hnangv nor. Zaqv liangx kouv gau, goix gemh zoux kouv gau, mangc gaax deix ninh bung. Aeqv, goix ndiangx-dueiv nyanc ndiangx-gorn nor. Mangc gaax hnangv, mangc gaax. Mangc gaax, mbiauh ndeic. Deix naaiv ninh mbuo ndeic. Naaiv maengx bung naaiv maengc ndeic, naaiv maengc ndeic njiec ndiev mienh maengc ndeic jui gau, mangc gaax se ndiev. Deix naaiv mbiauh, mbiauh ndui naaiv. Mbiauh ndui zouv wuov. Wuov, lui guaax jienv naaiv mbuo liuh. Gaax ndau mbaang ngaanc bung jiex zorng. Ndau mbaang ga'ndiev maaih biauv yiem ndiev nyei. Gaax ninh mbiauh ndui huaav wuov. Mbiauh ndui wuov. I ndui, buo ndui ndau lorqc mangc. Mv gaengh mborqv, mangc gaax hnangv ni. Huaav deix maaih, deix maaih ndui yiem naaiv, naaiv fatv nyei naaiv, mangc gaax naaiv. Mangc gaax ngaanc deix. Dingh daaih ziux fai? Dingh daaih ziux. Dingh daaih ziux oc. Dingh daaih. Naaiv ninh mbuo liuh zoux, mbuo hitv kuonx nyei liuh nyanc hnaangx, zoux ndeic lo haaix wuov, mbuo zoux hitv hnyapv hitv miev faaux daaih. Yiem naaiv hitv kuonx nyei naaiv nyanc hnaangx. Loz-hnoi yie mbuo daaih hnangv nor zoux oc. Mangc gaax ndiev yaac maaih ndiev. Hnangv maengx wuov, ndeic yiem hnangv maengx, hnangv maengx maaih norm liuh. Maaih ndui mbiauh wuov, maaih ndui mbiauh. Ndau deix maaih ndui yiem naaiv naaiv. Naaiv mbiauh ndui. Ninh mbuo gaatv mbiauh daaih ndui jienv, deix maaih ndui faatv nyei yiem naaiv naaiv. Ndui naaiv faatv nyei yiem naaiv. Ngaanc bung naaic zuangx maengc oc. Naaiv deix maaih ndui naaiv mbiauh. Deix maaih ndui yiem naaiv, ndui naaiv faatv nyei mbuo. Ninh mbuo gaatv daaih liuz, gaatv daaih lorz lorngx jienv liuz taux gaatv ziangx nzengc liuz, mbuo aengx daaux nqaang daaih ndui naaiv mbiauh, ndui jienv. Mangc gaax ngaanc. Mangc gaax ndau naaiv. Ndau naaiv maaih ziex ndui nyei, mbaih jienv couv ngaanc maiv mbiauh ndui mangc gaax. Yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo daaih hnangv nor zoux. baac yie mbuo zoux yiem Taiv deic hnangv, yie mbuo zoux hnangv nor, wuov mbiauh yaac ndau yaac maiv nangc juix ndongc haaix liuz daaih hnangv nor zoux. Baac yiem naaiv mbuo Liaauh Guoqv deic-bung zinh ndaangc yie mbuo japv hnangv, mv zeiz hnangv nor gaatv. Yie mbuo japv japv daaih liuz, wuov zoux mbiauh hlaangx daaih laangc, laangc jienv mbiauh yiem huaav. Naaiv yie daaih taux naaiv faatv nyei daaih ziux naaiv, mangc gaax, mbiauh ndui. Yie mbuo mbiauh naaiv, naaiv mbiauh corc cuotv ga'nyiec maengx daaih naaiv. Ninh mbuo mbiauh hnangv nor cuotv ga'nyiec maengx daaih. Ndui naaiv ninh mbuo corc ndui, ndui maiv hiuv ninh mbuo naaiv ndui naaiv mv haih hnangv yie mbuo nor ndui. Yie mbuo ndui wuov mv zeiz hnangv nor, yie mbuo ndui naaiv mv zeiz hnangv nor. Yie mbuo ndui naaic, ndui hnangv nor nyei lorqc, mv baac ndui taux gu'nguaaic naaic yie mbuo aengx zorqv mbiauz-nqauv camv nyei aengx gomv jienv gu'nguaaic. Yie mbuo naaiv se naaic zaih ndui ndui jienv hnangv nor, zorqv mbiauh, mbiauh dorv, mbiauh zeiv zaih ndapv jienv gu'nguaaic. Mangc gaax maaih ziex norm nyei ngaanc, ndiev njiec ndiev laangz ndiev camv gorx ziex norm nyei, mv gaengh mborqv yietc dangh ov, naaiv mv gaengh duqv ginv yietc dangh, mv gaengh duqv mborqv mbiauh. Mbiauh ndui camv gau naaiv dingh hnoi. Haaix zanc se mborqv mv hiuv nor, naaiv zoux mv horpc nor daaih wuov, duih mbiungc daaih nor zungv ndorn nzengc loh. Ndiev deix zuangx maeqc lo haaix. Wuov ngaanc ndeic mangc gaax jangv gau. Zoux ndeic naaiv gengh kouv haic ov, mv zeiz hungh hec zoux. Mbuo Iu-Mienh goix ndiangx-gorn nyietc ndiangx-dueiv hnangv nor naaiv gengh kouv gau. Hitv guon ziangx liuz, ziux dangh faaux liuz. Mbuo Iu-Mienh goix ndiangx-gorn nyietc ndiangx-dueiv, wuov diuh gouv yie hitv deix yie daaih mangc gorngv deix hietv jienv naaiv bun meih mbuo muangx. Mangc gaax ndiev maengx, mbuo liuh ndiev maengx. Benx heuc gorngv daaih nqaanh mbong laangz nor daaih gengh hnangv nyei ov, hnangv gau naaiv daaih faaux mbong laangz gau. Ninh faaux mbong se taux nqaanh mbong laangz, mv faaux mbong nor mv taux aqv. Zoux liangx zoux ndeic mangc gaax, wuov ngaanc ndui mbiauh ndui daaih camv gau, wuov ngaanc mangc gaax. Deix maengc ndeic naaiv, maengc, deix maengc ndeic. Yie mbuo daaih corc mingh jienv mingh mv gaengh taux nqaanh mbong. Maaih zengv gox deix nyei. Mangc gaax wuov ngaanc mbiauh ndui, camv gau wuov mbiauh ndui. O, mangc mv mangc buatc. Wuov nie mbiauh ndui camv gau. Mangc gaax mbiauh ndui, ndui buangv ngaanc nzengc ga'sie camv gau. Njiec jiex loh. Ndiev deix maaih norm liuh, yiem ndiev hitv kuonx, mbiauh ndeic liuh. Mbuo dauh bueix naaiv yaac duqv. Liuz, mbiauh ndui nyei naaiv, daaih bueix jienv naaiv gaatv mbiauh oc, daaih gaatv mbiauh nor daaih bueix jienv naaiv loh. Mangc gaax hnangv, yaac maaih nzoih nzengc mangc gaax. Gaax liuz ngaanc nor, muoz longh deix loh, mbuo mangc jienv nor muoz longh deix loh, mv nzunc nor. Muoz longh fatv daaih nor mangc muoz longh maiv loh. Yaac gengh se jiex zorng jiex yaangh nyei camv ga'jangv gau. Dangh mbuo aengx jiex ngaanc bungx jauv, mbuo jauv ngau jienv jiex ngaanc bungx mi'aqv. Jiex ngaanc faaux ngaanc mbuo faaux ndau kaax maiv loh, faaux jiex loh. Naaiv ndau nyouh ndau ndorn daaih, ninh hiuv duqv daaih duqv mv duqv yaac mv bei loh. Naaiv aqc gau, nziex mingh mv duqv yaac mv bei. Maaih ti maaih maanc jiex duqv nyei yaac mv bei lorqc naaiv. Hiuv maaih cie jiex nyei. Daaih maaih maanc jiex nziex duqv nyei, mbeix mv duqv, mbeix ndau ndorngh nzengc mi'aqv, mv hiuv duqv. Dorngx naaiv buatc ninh nyouh deix nyei. Mbuo ganh mangc gaax mingh duqv nor mingh, mingh mv duqv nor daaih. Ok, yie ziux jienv mangc jienv maah. Naaiv jauv ndorn deix mi'aqv. Bangc ganh nziex lorqc daaih. Yietv gorqv nor yie mbuo njiec daaih tengx jienv, yietc zungv tengx jienv bouh nzengc duqv. Mangc jienv jiex norm dorngx. O, yaauc sunv aqv. There's no gas. Oh my gosh. Mangc gaax. Mangc gaax ndau-mbaang wuov, mangc gaax. Ndau-mbaang njiec taux ndiev daaih mangc gaax. Gaax ninh mbuo geh cie daaih jortc jienv naaiv, dingh jienv naaiv. Daaih maiv nor dingh jienv naaiv njiec ndiev mingh. Gaeqv haaix nyungc yaac mv bei hiuv aqv. Zoux gong gaeqv haaix nyungc mv bei. Njiec jiex loh, mangc gaax hungx jienv ndiev njiec loh ninh. Juix nyei ov naaiv, saengv juix deix nyei ov. Mangc gaax. Jangx wuov deix cie wuov ninh mbuo njiec dingh jienv cie ndorqc wuov dingh jienv qiemx maengx naaic njiec ndau ga'ndiev. Ninh mbuo zuangx maeqc, zuangx maeqc, maeqc ndeic ndau njiec ndau maiv maeqc lo haaix. Baeng fai faah taux jiex laangc nzengc aqv. Nangh go nor, naaiv mingh yiem haav bung gaax. Namx ziuh maeng nor oc naaiv. Lauh daaih yiem naaiv gemh lomc ga'naaiv nor daaih namx ziuh maeng. Namx ziuh mbuov nor mv nangc maaih aqv. Maaih norm liuh yiem naaiv. Dingh jienv naaiv zoux gong ninh mbuo yiem naaiv dingh jienv cie naaiv zoux gong naaiv nziaauc naaiv. Gong camv gau hniev gau, mv zeiz nziaauc loh, zoux gong loh. Aav, sie buangh zuqc doic nor zuqc simv hnangv nor naaiv, jauv hepc daaih gengh. Aengx njiec jiex loh, aengx njiec ngau jienv njiec mangc gaax. Kuv ngaanc ndeic mangc gaax. Ngaanc naaic daaih benx ndeic-hlungv nzengc mi'aqv. Zuangx daaih yietc zungh yietc zungh wuov mangc gaax, ninh mbuo zuangx nyungc ndiangx yaac benx, nyungc biouv benx. Zanc buangv naaiv. Zinh ndaangc daaih yiem jiex naaic, ninh mbuo gorngv ganh mbong bung jiex daaih nyei. Ninh maaih auv nyei, maiv fu'jueiv zanc wuov. O, nor nor hiuv daaih. Ninh maaih fu'jueiv nyei. Ninh gorngv zanc naaiv zanc buangv dauh naaiv, maaih nyei. Ninh hlopv daaih maaih i dauh. O, zuangx ndiangx ni, zuangx jienv ndiangx hnangv naaiv. Yietc zungh yietc zungh naaiv zuangx ndiangx ni. Janx zunc jienv ngongh, mienh zunc jienv ngongh faaux loh. Janx zunc jienv ngongh faaux loh. Mienh ong saah? Mbuo mienh naaiv nzengc naaic ngongh nzengc janx. Norm liuh jangv zorqv faaux zaux jorng nzengc jangv. Mbuo gorngv mv lauh loh, mbuo zuqc suiv njiec naaiv. Mbiauz, mbiauz. Ndiangx-zung nor zuqc dapv tongv saah, nqaai mingh nor dapv duqv naaic aqv. Mbiauz. Daaih tor mbiauz loh ninh. Ninh mbuo jauv yiem naaiv faaux jiex oc naaiv. Naaiv faaux jiex mingh. Tor mbiauz. Daaih zuov jienv naaiv loh, zorqv mbiauh bienh daaih zuov jienv naaiv. Naaiv jiex bienh njiec daaih naaiv, jiex mbong naaiv bienh njiec daaih biauv liuh jiex.